Ырӑ ир пултӑр хаклӑ куракансем, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Вериялов тата Екатерина Ракчеева. Сывлӑх сунатпӑр. Салам, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫӗнӗ кунпа, ҫӗнӗ ӗҫернипе, черетлӗ тунтикунпа сире саламлатпӑр. Пирӗнпе пӗрлех пулӗ йӑла йӗркене пӑсмасӑр тунтикуна ир пулсан кӑларӑмпа кӗтсе илме хатӗрех пулӗ тесе шутлатпӑр та пурне те тепӗр хутӑн те сенкер экрансем ҫумне эпир йыхравлатпӑр. Ҫӗнӗ ӗҫ эрни пуҫланнӑ ятпа, ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа сире пурне те саламлатпӑр чунтан-чӗререн. Ир пулсан кӑларӑмра сирӗн валли яланхи пекех кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем, тӗрлӗ усӑллӑ рубрикӑсем тата яланхи пекех эпир сирӗнпе ҫыхӑну тытатпӑр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Эсир кама та пулин Республика кунӗ ячӗпе саламласа ӗлкӗреймерӗр пулсан, паян акӑ кӗрсе ҫырса саламласа хӑварма пултаратӑр тен. Тата ҫырса хӑварӑр, мӗнлерех ирттертӗр-ши ҫак иртнӗ канмалли кунсенче пулса иртнӗ уявсене ӑҫта кайса килтӗр, мӗн курса килтӗр? Е эсир килте ларса пирӗн тӳрӗ эфира кӑна пӑхса лартӑр-и, ҫавӑн пек кӑна кайса килтӗр-и Республика кунне калӑпӑр. Ҫакӑ та питӗ кӑсӑклантарать пире. Ҫапла, хисеплӗ телекуравҫӑсем, канмалли кунсене мӗнле ирттерни, паллах, вӑл пӗлтерӗшлӗ каласа кӑтартӑр, тен, кӑсӑклӑ ирттертӗр пулсассӑн, ӑҫта та пулӗ кайса килтӗр пулсассӑн эсир тархасшӑн пӗлтерӗр, тен, тепӗр канмалли кун вӑт ҫав вырӑн сире питӗ-питӗ килӗшрӗ пулсассӑн, тен, эпир те унта ҫитсе куратпӑр, мӗншӗн тесессӗн тепӗр эрнерен пирӗн отпуск пуҫланӑ. Лайӑххи пирки апла пулсассӑн ир-ирех калаҫатпӑр. Канасси пирки, отпуск пирки, лайӑх кӑмӑл-туйӑм пирки. А лайӑх кӑмӑл-туйӑм мӗн парнелет пире? Хитре юрӑ. Ҫак Дима ялан тӗрӗс калать вара. Ҫавӑнпа та пӑхатпӑр, кӑмӑла ҫӗклетпӗр, юрлатпӑр, ташлама та ӳркенместпӗр. Юрла шӑпчӑк, юрла тусӑм, ҫӗнӗ куна ырласа. Сан юрруна итлемешкӗн эп утатӑп васкаса. Юрла шӑпчӑк, юрла тусӑм, мана та чӗнӗ юрлама. Иккӗн пӗрле юрласассӑн ҫӑмӑлтарах пурӑнма. Юрла шӑпчӑк, юрла тусӑм, мана та чӗнӗ юрлама. Иккӗн пӗрле юрласассӑн ҫӑмӑлтарах пурӑнма. Юрла шӑпчӑк, юрла тусӑм, каҫхи шӑплӑха сирсе. Ҫӑлтӑр ҫуннӑ каҫӑп тухрӑм, сассуна илтес тесе. Юрла шӑпчӑк, юрла тусӑм, мана та чӗнӗ юрлама. Иккӗн пӗрле юрласассӑн ҫӑмӑлтарах пурӑнма. Юрла шӑпчӑк, юрла тусӑм, мана та чӗнӗ юрлама. Иккӗн пӗрле юрласассӑн ҫӑмӑлтарах пурӑнма. Ҫӑмӑлтарах пурӑнма тет, пӗрле юрласассӑн, пӗрле савӑнсассӑн, чӑнах та ҫынна ҫын кирлӗ тесе яланхиллех палӑртатпӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та чӑнах та юрлама та, ташлама та ҫын кирлӗ, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫма та ҫын кирлӗ, ир пулсан кӑларма пӑхса ларнӑ вӑхӑтра та. Ҫакӑн пек ҫапла юнашар ларакан кирлӗ иккӗн ларса пӑхсан вӑл лайӑхрах. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн пирки аса илтеретпӗр сире тепӗр хут хаклӑ куракансем. Ир пулсан кӑларӑмра пӑхнӑ вӑхӑтра эсир пире мӗн те пулин ҫырса хӑварма пултаратӑр. Акӑ, калӑпӑр, паян эпир сирӗн комментарисене мӗн пирки кӗтетпӗр. Черетлӗ тунтикун ячӗпе саламлатпӑр-ха эпир сире. Иртнӗ, иртсе кайнӑ уяв ячӗпе те тепӗр хут сире пурне саламлатпӑр. Канмалли кунсем хыҫҫӑн сире ӗҫе пуҫтарӑнса кайма йывӑр-и, ҫӗнӗ ӗҫ эрнине лайӑх кӑмӑлпа пуҫлас тесен мӗн тумалла-ши, мӗн шутлама? шутлатӑр эсир ҫакӑн пирки тата иртсе кайнӑ канмалли кунсем пирки те каласа пама манса ан кайӑр пире Республика кунӗнче ӑҫта кайса килтӗр, мӗн курса килтӗр, питӗ нумай мероприятисем иртсе кайрӗҫ Шупашкарта та, Ҫӗнӗ Шупашкарта та, районсенче те эпӗ курнӑччӗ таҫта тӗрлӗ мероприятисем иртрӗҫ. Ӑҫта кайса килтӗр, пӗлтерӗр. Пӗтӗмпех пӗлтерме пултаратӑр, ҫыхӑну тытма эпир сирӗнпе яланах хатӗр. Тата паянхи кун мӗнпе палӑрса тӑрать-ши, ҫакӑн пирки те кӑштах каласа хӑварас килет. Вот ҫакӑн пек пысӑк уяв эпир кӗрлеттерсе ятӑмӑр. Тӗслӗхрен ӗнтӗ патшалӑх шайӗнче пулчӗ пирӗн республика кунӗ. Ҫапла вӗт-ха. Анчах та, анчах та ҫакӑн пек ҫӑмӑл уявсем те пирӗн чылай. Тӗслӗхрен паян пирӗн стена ҫинчи мӗлкесен кунӗ. Урайне ӳкекен мӗлке вӑл шутланмасть. Сӗтел ҫине ӳкекен мӗлке вӑл шутланмасть. Вӑл стена ҫине лекекен мӗлкесен кунӗ анчах паян. Ҫав кӑна. Ҫав кӑна, урӑххи мар. Тата Катя иртсе кайнӑ канмалли кунсенче ҫамрӑксен кунӗ иртсе кайнӑ. Тӗрӗс, тӗрӗс, чӑнах та, тӗрӗсех калатӑн. Ҫакӑн, ҫак, аха. Ҫамрӑксем хальхи вӑхӑтра 35 ҫул тултарман ҫынсем, эп пӗлнӗ тӑрӑх, саккун тӑрӑх, е 30 ҫул тултарман. 35. 35, ҫавӑнпа та Катя уяв ячӗпе сана. Сана та. 35 тултарман пулсан сире пурне те иртсе кайнӑ ҫамрӑксем кунӗ ячӗпе тултартӑр пулсан вара каҫарӑр. Ҫук, вара эп кӑштах сана хирӗҫлесшӗн, таҫта-ҫында интернетра лайӑхрах тӗплӗнрех шырасассӑн 45-чен ҫамрӑксем шутланаҫҫӗ тесе калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эсир 45-ре пулсассӑн пӗрех эсир ҫамрӑк шутланатӑр. Ну, кунта ман шутпа нумайрах хӑвӑн туйӑму пирки калаҫма пулать пулӗ. Хӑвна ҫамрӑк туятӑн пулсан, паллӑ тӑвас мар ҫамрӑксен кунне. Ну, чӑнах та, кӑмӑл-туйӑм, вот чунпа 17-ре тесе калатпӑр. Анчах та вот пӗр-пӗр ҫын пирки калаҫнӑ чухне, тӗслӗхрен, вот сан аҫупа аннӳ пирки ыйтса пӗлнӗ чухне, эп тӗслӗх ҫеҫ калап ӗнтӗ, ҫапла вӗт-ха, эп пӗлмес сан аҫупа аннӳ миҫере, миҫере-ха теҫҫӗ те, аллӑра тӗслӗхрен, 55-ре, у ҫамрӑк тетпӗр. Ну, ҫамрӑк вӗт-ха, ҫавӑнпа та аллӑрисем те, 55-рисем те, эпир пурте ҫамрӑк. Ҫавӑнпа та чун юрлать пулсассӑн, хаваслӑ кӑмӑл пур пулсассӑн, ӗҫлеме туртӑм пур пулсассӑн, ҫамрӑк эпир, пурте ҫамрӑк. Вот ҫапла. Зарядка тусан та да, ҫамрӑк пулатпӑр эпир пурте, пирӗн организм ҫамрӑкланать, ҫакӑн пек нагрузкӑсем пулсан, уҫӑлса ҫӳреме юратсан, ир пулсан кӑларма пӗрле зарядка тусан, тӗрӗс апатлансан, сывлӑхлӑ тата ҫамрӑк пулатӑр эсир пурте ҫавӑнпа та халӗ те туса илер пуль зарядка. Айда. Ырӑ ир пултӑр. Питӗ хавас курма сире хамӑн иккӗмӗш кил-ҫуртра. Альгеше мӗншӗн юратап кайса пӗлетне? Альгеш Элекҫей Тимеш ялне ҫывӑхарах, ман тӑван киле ҫывӑхарах. Кӳкеҫ патне те ҫывӑхрах. Сӑмах май сана та ҫывӑхарах, ман ентеш. Апла пулсан сире паян телевизионщиксем йӑванса кайиччен муритлетӗп. Карамар! Чи кирли пирӗн йӑванса каяр мар, Хасанпа Дима. Тӳрех каятпӑр, что ли? Не знаю, кайса чей ӗҫетпӗр малтан. Эс тутар чӑвашӗ чей ӗҫме кӑна сӑлтав шырас. Карамар, 10 хутчен. Синхронно. Виҫҫӗ, тӑватта, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр, тӑхӑр, вунна. Хурапӑр, Катя, Дмитрий, Дмитрий. Так. Морской пехотинец пулапӑр. Ку упражнение мана Егоров Василий тренер вӗрентнӗччӗ. Эх, маттур ача. Кармар. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк. Хӗр ача. Улттӑ. Ӗлкӗрсе пымасан та юрать. Ҫиччӗ. Саккӑр. Тӑхӑр. Вуннӑ. Тепӗр ура ҫине. Дмитрий, аккумек. Шукарӑмӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр, тӑхӑр, вуннӑ. Анласка, анласка, анласка. Ух ты, сӑмсапа сывла. Халӗ пире ҫак ящиксем кирлӗ пулаҫ. Кармар Дмитрий, вунӑ хутчен. Катя. Ага, хатӗр. Опа. Мана Павлатов. Ман чи ҫӳлли, мана чи йывӑрри. Акумек хӑварма юрать. Ултӑ. Дима, не халтури. Ҫиччӗ. Майбен, акумек, васкамасӑр, кашни урана. Саккӑр. Фитнес. А вот халь сан ҫине ачусем пӑхса ларас телевизорпа. Ман атте тесе. Амӑш калать, папа пирӗн халтурщик тет. Вара ачусене намӑс пулмас-и? Ҫавӑнпа давай тепӗр виҫҫӗ. Атя. Тӗрӗссик. Пӗрре. Тепре. Аллуна сула. Иккӗ. Тепре. Виҫҫӗ. Виҫҫӗ! Матур пирӗн. Дима! Матри. Халь намӑс пулмас. Халӗ Дмитрий тус. Халӗ кӗтерне. Дима, пирус туртни хӑш тахҫан выртсан? Эпир зарядка тӑватпӑр паян. Вот, Пирӗн паян вот халь мастер спорта пулмалла мар пирӗн зарядка кӑна занялек что. Андавлашма тидба. Кармар. Бюрпи. Ага. Хова! Ой, алчӑпсан та юрать мана. Саккӑр. Чеке бир аккумбек Дима тӗрӗс мар. Давай, давай, давай. Ура! Ну, мотор. Катя отжимани. Вот лайӑх. Отжимани тумасан та юрать. Не, ну, качеством пӑхса тӑраҫ тӑвапа. Тинк-тинк, тинк-тинк. О! Конечно, маттур Дима. Ман арӑм кашни ҫул ача тӑвать-та. Ачасем ӳстерме сывлӑх кирлӗ. Ну, халь ачалӑх аса илсе скакалка сикетпӗр. Скакалка питӗ усӑллӑ. Курнӑ пуль ахаль боксерсем те. Ага. Пурте скакалкӑпа сикеҫ. Урасем ыратсан, калӑпӑр чупмасан суставсем ыратаҫ. Скакалка сикме юрать. Ҫавӑнпа кам чи сахал сикет, ҫав качака. Карамар. Шутлӑр. Ата секундомерно кӑлар, Дима. Карамар. Кармар. Пӗр минут сикмелле. Айып комбинат теме сикейӗп. В общем, ҫавӑн пек ӑнлантӑр-и? Вунӑ сехет иртсен. Ӑҫта эпир унта ирке? Эй! Ӑҫта ҫите сиксе ҫитетпӗр халь скакалкӑпа? Скакалкӑпа, в общем, Тутарстан еннелле каятпӑр, Кукеҫ и каялла. Кармар. Малтан Дима сиктер пуль, иксӗмӗр. Атя пӗрле. Ман лекет пуль те, атя. Лекмес, пӗрре. Старт, внимание. Иккӗ, виҫҫӗ. Марш. Ман кача качака пулас килместерӗм пӗрремӗш. Все, качес, качака. Епшӗ айӑсте. Хӑвасӑр дейместӗн. Апла, Килӗшет сире. Ну, хора, виҫҫӗмӗш класса пек туйса илтӗр-и? Ага. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, енчен те сирӗн арчасенче е чӑланта сыхланса юлнӑ пулсассӑн ҫак ача чухнехи хатӗр. Тархасшӑн туртса кӑларӑр та халех тухма пултаратӑр чӑлана пирӗнпе пӗрле сикӗр. Айда кумек иккӗлле тӳрех сикме пултаратна. Мӗнле хала? А кун пекех? Пӗрре сулса иккӗ. А, ҫук, е кун пек тӑвайман. Пӗрре сиксе иккӗ сулса илмелле. Туса пӑхас хапӑрӑн. Атя. Тӑваймас. Ну, Катя, пӑх мӗнле сикмеллине. Мастер спорта по скакалке. Сирӗн умра хисеплӗ телекуравҫӑсем. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ хаммидемелле хасӑна сикме юратаканӗ. Ман скакалки кӗске, вӑрӑмтарах пулассине вӑйлӑрах сикеттӗм. Айда хӑвӑлмасӑна пӑр-халь, пӑх-пӑх, ман вӑрӑмрах пӑхса ил. Вот, айтӑр кӑтартап, кӑтартап пӗр телекуравҫӑсене мӗн чул сан скакалка, ну халь Дима Ну лайӑхрах все, сикет терӗ. халь сикеп пара. Халех сикеймесен те. О, кумпа сан тебе ҫӑмӑлрах Ку, сикме между диво. прочим, профессиональный Паллах, скакалка лайӑхрах был. сикен. Кумпа ҫӑмӑлрах. Кӑна кӗскетмелле кӑшта кӑна. Халь ытлашши вӑрӑм. Сан нимте килӗшмест. Дима, конечно, ҫамрӑк мар вӑл, тепӗр вӑтӑр ҫултан пенсие каять. Все, Катя, хватит. Епсе хыҫҫӑнах. Паянлӑха ҫитет сире муритлесе, сывлӑша тикӗсле зарар та. Унтан пӗлетни, чи пысӑк телей вӑл, Дима. Катя спортзал хыҫҫӑн душран тухан та Ҫӗнӗрен чунра ҫуралнӑ пек. юн вӗриленсе тӑрать. Ҫӗр чӑмӑрӗ сана лаппине вырнаҫнӑ пек туйӑнать. Пурнӑҫра пӗтӗмпех тума пултарасӑн. Чӑннипех те ҫавӑн пек кӑмӑлпа, ҫавӑн пек туйӑмпа ҫӗнӗ куна пуҫласан, паллах, эсир тем те туса ӗлкӗретӗр. Ҫапла ведь? Ҫапла. Ҫавӑнпа ӑҫта типшӗм унта йӗрке, спортпа туслӑ пулсан, ватӑлмастӑр нихӑҫан та. Пӗр юлташ калать, Эфтет, ирхине тӑрап, унтан ыратать, кунтан ыратать. унтан ыратать тет, спортзала кайса килет те ним те ыратмасть тет. Ҫавӑнпа телей вӑл мышцы ыратать, эппин ӳсет, ҫирӗпленет, вӑйланать. Мышцы ыратни вӑл пуҫ ыратни мар, ӳткелетке сурни мар, чун ыратни мар. Ҫавӑнпа. Ҫакӑнпа эпир хамӑрӑн паянхи тренировкӑна вӗҫлерӗмӗр. Халӗ вӑй илеппӗр сывласа. Вӑй илеппӗр. Лайӑх-и, Дима? Ой, аван. Халь мунчана кайса килесчӗ тата. А вот ман халӗ пӗр сывлӑша вот йӗркене кӗртнӗ май ӗнтӗ сирӗн пата ыйту пур. Вот калӑр-ха тархасшӑн. Вот питӗ нумай юрӑсем хушшинче сирӗн спортпа ҫыхӑннӑ юрӑ пур-и? Пур, Катя. Пӗрре мар. Ну, чи юратнисенчен пӗри пирӗн яла ятлӑ. Дима, я сто. Эс итле те ту. Дима, живой? Живой. Татах килет-и? Йывӑр тӑприсем пултӑр Николай Терентьев драматург калашне обязательно килеп ентешӗм темелле. Обязательно килеп. Обязательно. Обязательно вырӑсла пулать. Обязательно. Обязательно. Вот, ҫавӑн пек. Ну, тата ҫакна калас килет ӗнтӗ. Сӑмах май, кулленех сирӗн ҫӗнӗ сӑвӑсем ҫырӑнаҫҫӗ. Рэп ҫине рэп халь, тӗслӗхрен каласан, малтан сирӗн рэп ытларах пулнӑ е паян та пур? Ман халь катя. Эсир ведь унпа, ну, хӑвӑр ята тӑрӑнӑ Ҫулсем малтан. иртнӗ ҫемӗн кӑкӑр тулли саркаланса тӑванлӑх юррисем юрлас килет юлашки вӑхӑтра. Вот ҫавӑнта манӑн пӗтӗм чун юратӑвӗ ҫавӑн пек юрӑсенче. Ну, мӗнех, ҫакӑнпа вара пирӗн зарядка вӗҫленчӗ. Студине те куҫма хисеплӗ телекуравҫӑсем вӑхӑт ҫитрӗ. Ырӑ ир пурне те. Кирек мӗнле эфирта та зарядка тунӑ хыҫҫӑн эпир те сирӗн пата обязательно уҫӑ эфира васкатпӑр. Ҫавӑнпа та студирен сире тепӗр хут салам яратпӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем пирӗнпе пӗрле зарядка туса кӑмӑла ҫӗклерӗр пулӗ тесе шутлатпӑр. Ак чӑнах та пирӗнпе пӗрле кӗтсе илекен, ҫӗнӗ куна кӗтсе илекен ҫынсем комментарисем ҫыраҫҫӗ пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Паян эпир иртсе кайнӑ канмалли кунсем пирки калаҫатпӑр. Сире ҫӗнӗ ӗҫ эрнине ҫакӑн пек вӑйлӑ иртсе кайнӑ канмалли кунсем хыҫҫӑн ҫӗнӗ ӗҫ эрнине пуҫлама ҫӑмӑл-ши, йывӑр-ши, мӗн тӑватӑр ҫӑмӑлтарах пултӑр тесен акӑ Уявсем хыҫҫӑн уйрӑмах. Уявсем хыҫҫӑн уйрӑмах. Ҫавӑн пирки те ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Ӗҫе тухас килмест, вӑранас килмест ирхине. Татидарская ҫырса хӑварнӑ ырӑ ир Екатеринӑпа Дмитрий те ырӑ ир сире те. Ҫӗнӗ эрне ҫӗнӗ плансемпе пуҫланать республика кунӗччен ачасемпе пирӗн регион культурипе ҫыхӑннӑ конкурссене хастар хутшӑннӑ. Чӑваш Ен сӑрӑсем конкурса сӑнӳкерчӗксемпе ӳкерчӗксем янӑ. Ҫак эрнере манӑн онлайн ӳкерӳ кӳрсе пуҫланать. Паян акӑ эскиз ӳкерсе пымалла. Малашнехи кунсем валли плансем пур чухне вӗсене канмалли кунсем хыҫҫӑн тума ҫӑмӑл. Ҫӗнӗ ӗҫсен уҫӑмлӑ списокӗ ҫук пулсан хӑш чух ҫухалса каятӑп, ӑҫта пуҫламаллине пӗлместӗп теме пулать. Вот чӑнах та тӗрӗс ҫырса хӑварнӑ. Канмалли кунсем пуҫланас умӗн палӑртса хутӑн тӗкке мӗн тумалли ӗҫсене ак тунти кун вӑранмалла та тӳрех ҫакна тумалла тесе эс пӗлетӗн те мӗн тумаллине тӳрех тума пуҫлатӑн. Чӑнах та ҫӑмӑлтарах пулать. Акӑ эп пӗлетӗп ман тунти кун канмалли кунсем хыҫҫӑн ирхине ирех, ирхине пиллӗкре вӑранса телевидение килмелле ир пулсан кӑларма пуҫлама. Питӗ ҫӑмӑл, кайран вара каяп киле выртса ҫыврап та вара тата ҫӑмӑлтарах пулса каять. Анфиса Иванова та, Ивановна та пирӗн пата ҫырса янӑ ҫапларах комментари. Ырӑ ир сире уява килте эпӗ ирттертӗм, уҫӑ трансляци куртӑм, питӗ урхамахсен чупӑвӗ килӗшрӗ тесе ҫырса пӗлтернӗ. Тата зарядка пирки палӑртса хӑварнӑ. Кашнинче сирӗн зарядка питӗ интереслӗ иртет. Тем более типшӗм Сашукпа тет. Вот ҫавӑн пек тавах сире тавах, ырӑ сӑмахсемшӗн те чӑнах та урхамахсен чупӑвне ҫитсе куртӑр пулсассӑн ҫырса каласа хӑварма пултаратӑр. Чӑнах та питӗ кӑсӑклӑ, хӑй ҫавӑнта ӗҫ пуҫӗнче мероприятинче пулса курман пулин те, вот ҫакӑн пек ӗнтӗ мӗншӗн тесессӗн пур ҫӗре те шел пулин те пӗр ҫитсе кураймастпӑр, ытларах Шупашкарти ӗҫ-пуҫсене ҫутатса патӑмӑр ӗнтӗ. Ҫӗнӗ Шупашкара шел пулин те ҫитеймерӗм. Ҫакна курас килетчӗ пуринчен ытларах. Эп, эп вара Ниҫта та каймарӑм. Шупашкарти уявсене те, Ҫӗнӗ Шупашкарти уявсене те. Шупашкарта вара унта Акатуй иртнине куртӑм-ха эпӗ. Ҫапла. Ҫамрӑксемпе тӗл пулу иртнӗ, икӗ тӗл пулу иртнӗ. Чӑваш патшалӑх премине ҫӗнсе илнисене ӗнтӗ чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ ҫамрӑк ертӳҫӗсемпе тӗл пулчӗҫ. Питӗ нумай лару-тӑру ҫакӑн пек пулса иртнӗ ӗнтӗ. Унччен Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем иртнӗ. Фестиваль, аха, унччен тата темиҫе кун маларах ача-пӑча Акатуй иртнине курнӑччӗ-ха эпӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта тата ҫакӑнта урхамахсен чупни, соревнованисем иртнӗ. Унта тата, ну, ӗнтӗ паллах ӗнтӗ, концерт, юрӑсем юрланӑ, тарсем ташланӑ, салют сирпӗтнӗ. Салют, чи хитри тата куртӑн-и? Сӑн ӳкерчӗксенче. Сӑн ӳкерчӗксенче. Тата эпӗ инҫерехчӗ салют сирпӗтнинчен ҫуртсем тӑрринче ак кун чухлӗ кӑштах сирпӗннине курса ӗлкӗртӗм. Ну, юрать, кӑштах та пулин курнӑ пулсан кӑмӑллӑ, пӗрех курнӑ. Курман теместӗн. Ҫапла, курнӑ тесе калама пултаратӑп. Ҫапла. Тата вот эпир паянхи кун мӗнпе палӑрса тӑрасси пирки калаҫрӑмӑр ӗнтӗ. Тата тепӗр кӑсӑклӑ кун вӑл мӗлкесен кунӗсӗр пуҫне вӑл шӑлтасмалли щетка кунӗ паян. Паян. Ҫавӑнпа та кам виҫ уйӑх каялла ҫӗнӗ щетка илнӗ, халь те ылмаштарса ӗлкӗреймен, паян ылмаштармаллах. Мӗншӗн тесессӗн паян уяв. Ага. Ну, сывлӑхлӑ пулӑр тесе каласа хӑварасси кӑна юлчӗ ҫапла вӗт. Тата ҫак рубрикӑна пӑхасси. Аван-и кураканӑм, сывлӑхлӑ пулӑр рубрика вӑхӑчӗ те ҫитрӗ. Мӗн сӗнеҫҫӗ-ха пире тухтӑрсем сывлӑха ҫирӗплетме? Сывлӑх ҫине ҫын мӗн чухлӗ ҫывӑрни те витӗм кӳрет. Организм ан хавшатӑр тесен талӑкне сахалтан та 7-8 сехет ҫывӑрмалла. Эрне тӑршшӗпе тӑватӑ-пилӗк сехет анчах. Канмалли кунсенче вара кирлинчен те ытлашши ҫывӑрни ҫав тери япӑх. Ҫавӑнпа та специалистсем кашни кунах ҫителӗклӗ ҫывӑрма сӗнеҫҫӗ. Шӑпах ун чухне организм канса ӗлкӗрет. Тикӗт, деготь вырӑсла, хушса хатӗрленӗ супӑнь ӳт-тиршӗн усӑллӑ. Вӑл сурансене, пӳрленсе тӑракан вырӑнсене хӑвӑрт сипленме май парать. Пуҫ ҫинчи кӗрӗкрен те хӑвӑрт хӑтӑлтарать. Тикӗте вара хурӑн йывӑҫҫинчен илеҫҫӗ. Ӑна супӑнсӑр пуҫне тата кулленхи пурнӑҫра кирлӗ ытти япаласем ҫине те хушаҫҫӗ. Кулленех авокадо ҫине пыршӑлӑх ӗҫне, веществосен ылмашӑвне лайӑхлатать, юнри холестерин шайне йӗркелет. Ҫак ҫимӗҫ тӗрлӗ ҫусемпе пуян, вӗсем уйрӑмах чӗрешӗн усӑллӑ. Антиоксидантсем шыҫӑ чирӗсем аталанасран сыхлаҫҫӗ. Кулленех пӗрер авокадо ҫисен юн пахалӑхне ӳстерме пулать. Ҫавӑн пекех вӑл кӗлеткен ытлашши виҫинчен хӑтӑлас текенсене те пулӑшӗ. Ӑна кӑшт ҫисенех ҫын тӑраннине туять. Ҫакӑ ытлашши апат ҫиессинчен сыхлать. Ҫимӗҫре лютеин тата зеаксантин вара куҫ ҫивӗчлӗхӗшӗн усӑллӑ. Унсӑр пуҫне авокадо кӑмӑла ҫӗклет. Вӑл 20 тӗрлӗ витаминпа тата минералпа пуян. Паян ҫакнашкал хыпарсем пулчӗҫ. Ҫитес кӑларӑмра тата сывлӑхшӑн усӑллӑ черетлӗ сӗнӳсемпе паллашӑпӑр. Чипер пулӑр! Дима, чи пӗчӗк пуянлӑх пӗлетни мӗн? Пӗлместӗн-и? Укҫа. А чи пысӑк пуянлӑх? Сывлӑх апла Тӗрӗс. Тӗрӗс, ҫавӑнпа та сире пурне те Пиллӗк вар тесе сывлӑх сунатпӑр. Мӗншӗн пиллӗк? Тӑваттӑ. Виҫҫӗ ҫурмар пулсан, эс пӗр хуравне пӗлмерӗн. Апла пиллӗке ҫурмаран пайласан унта иккӗ ҫуранчӗ. Анчах тухать. Виҫҫӗ патне ҫывхарап пӗр чирать. Сывлӑхлӑ пулӑр, чӑнах та, юлташсем, сывлӑх сунас килет сире пурне те. Халӗ вара пӗчӗк тӑхтав тунӑ хыҫҫӑн эпир сирӗн пата каялла таврӑнатпӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр, ниҫта та ан кайӑр. Телевизор сассине вӑйлӑрах тӑвӑр, мӗншӗн тесен тепӗр хитре юрӑ сирӗн валли. Каҫ, тӗттӗм каҫ, сан ҫинчен шутлатӑп эпир те каҫ. Мӗн-ма-ши уталаран мана куҫран пӑхса, урӑххипе тӑратӑн эсӗ йӑл кулса. Мантӑн-ши ӑшӑ туйӑма, мантӑн-ши ман ытама, мантӑн-ши пирӗн юрӑма, мантӑн-ши, эс мантӑн-ши, мантӑн-ши ӑшӑ туйӑма, мантӑн-ши ман ытама, мантӑн-ши пирӗн юрӑма, мантӑн-ши, эс мантӑн-ши? Каҫ, тӗттӗм каҫ, сансӑр тунсӑхлатӑп эпир те каҫ. Пӗлетӗп пулӑн манӑн кӗтетӗп эп шанса, ҫава эп каҫаратӑп ултавна манса. Мантӑн-ши ӑшӑ туйӑма, мантӑн-ши ман ытама, мантӑн-ши пирӗн юрӑма? Мантӑн-ши, эс мантӑн-ши, мантӑн-ши ӑшӑ туйӑма, мантӑн-ши ман ытама, мантӑн-ши пирӗн юрӑма? Мантӑн-ши, эс мантӑн-ши? Мантӑн-ши ӑшӑ туйӑма, мантӑн-ши ман ытама, мантӑн-ши пирӗн юрӑма? Мантӑн-ши, эс мантӑн-ши, мантӑн-ши ӑшӑ туйӑма, мантӑн-ши ман ытама, мантӑн-ши пирӗн юрӑма? Мантӑн-ши, эс мантӑн-ши? Хаклӑ куракансем, сире пурне те тепӗр хут ырӑ ир сунатпӑр. Сирӗнпе ҫавӑн пекех ир пулсан кӑларӑм эпир Дмитрий Вериялов тата Екатерина Ракчеева. Салам пултӑр, салам. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗ те вӑй илчӗ. Апла пулсассӑн кӑсӑклӑ, кӑмӑллӑ, маттур хӑнасемпе пирӗн паллашма вӑхӑт ҫитрӗ тетпӗр. Авдимпа пӗр палӑртрӑмӑр ӗнтӗ, республика кунӗнче чылай ӗҫ-пуҫ пулса иртрӗ тесе пирӗн регионта ӗнтӗ вӗсенчен пӗри вот ҫамрӑксен кунӗ шӑпах та ӗнтӗ республика кунӗпе килӗшсе тӑнӑ май ӗнтӗ вот ҫамрӑксен кунӗ. Пирӗн республика пуҫлӑхӗ те вӗсемпе тӗл пулчӗ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ ҫамрӑксен хушшинче иртнӗ тӗрлӗ конкурс пӗтӗмлетӗвӗсене туса вӗсене чысларӗҫ. Вӗсенчен пӗри маттур ҫамрӑк пирӗн патра паян хӑнара. Ак тӗслӗхрен пирӗн ҫамрӑк ертӳҫӗсен ушкӑнӗ ятлӑ республика конкурсӗ иртнӗ. Унта ҫӗнтернӗ маттур ҫын пирӗн пата килсе ҫитрӗҫ. Чӑн-чӑн ҫамрӑк ертӳҫӗ пирӗн патра хӑнара Муркаш округӗнчи Юнга шкулӗн директорӗ Геннадий Юрьевич Любимов. Ырӑ ир пултӑр. Ыр кун. Ну, ертӳҫӗ пулма мӗнле вӑл? Ҫамрӑк ертӳҫӗ пулма уйрӑмах. Аслӑраххисене те вӗт-ха ертсе пымалла хыҫҫӑн. Ҫӑмӑл мар. Анчах та? Анчах та тӗллевсем пур. Мӗнле школа развиваться тумалла, мӗнле хӑшӗнпе кемалла. Ҫав пулӑшат, ваттисем те пулӑшаҫҫӗ, аслӑраххисем. Эсир хӑвӑр Муркаш районӗнчи хӑш ялта? Эп хам Муркашран. А, вӗреннӗ эсир Муркашра? Да, Муркаш шкулӗнче. А эп мӗншӗн ыйтрӑм? Мӗншӗн тесессӗн вот эсир Юнкӑ шкулӗнчех вӗреннӗ пулсан, унта вӗт-ха килсен хӑвӑрӑн вӗрентекенсемпе кӑштах ӗнтӗ хуҫаланмалла пулать ӗнтӗ. Хушмалла мӗн те пулсан. Вот, вот ҫакки ман шутпа вӑл чи йывӑрри, Дима Смолев шутлан. Кӑсӑклӑ пулатчӗ. Сана вӑл вӗрентнӗ ҫапла, эсӗ та ӗҫ хушатӑн тенӗ пек ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӗрентекенсем, вӗсем сумлӑ ҫакӑн пек професси, чӑнах та. Эсир хӑвӑр профессипе кам? Ҫавӑн пекех вӗрентекен? Ҫук, эп пӗтерсе юриспруденцию. Тӑхӑр ҫул администрацинче Муркаш муниципаль округӗнче ӗҫлесе кайран вот вон тӑххӑрмӗш ҫулта пуҫа шухӑш килчӗ ҫынсемпе пӗрле ӗҫлемелле тесе хама развиваться тумалла ӗнтӗ. Вот школа каяс терӗм, шухӑш пулчӗ. Ну, шкула кайнипе ҫеҫ эсир ҫырлахмастӑр, ҫавӑн пекех ӗнтӗ эсир вот. пысӑк республика шайӗнче иртекен конкурссене хутшӑнатӑр. Ак каларӑм ӗнтӗ, палӑртрӑм ӗнтӗ, ҫамрӑк ертӳҫӗсен ушкӑнӗ «Команда молодых лидеров» вырӑсла каласассӑн ҫакӑн пек конкурс иртрӗ. Унта эсир проектсем хӳтӗленӗ. Вот ҫак конкурс пирки пирӗн тӗплӗнрех пӗлес килет. Эсир мӗнле проект хатӗрлени пирки пӗлес килет. Первый проект «Агроинтеллект» ятлӑ пулсан, полуфинал хыҫҫӑн, первый финала лекрӗмӗр 25 ҫын, кашнине пӗр тӗрлӗ командӑсене распределили те пӗринде. 25 ҫынран пилӗк ушкӑн Пилӗк ушкӑн, ҫапла, ага. Каран ҫак агроинтеллект проекта пӗрин пухӑнса ял министерств, ял хуҫалӑх министерствипе пӗрле шухӑш мӗнле ӑна развивать тумалла ӗнтӗ проектне. Пера парчӗҫ идейсем, шухӑшсем. Перн шутласа веҫех шутласа пӑхмалла пулса, мӗнле хӑшӗ кипе стан, мӗнле ҫак проекта малалла аталантарас пирки. Вот. Проект мӗн пирки ӗнтӗ? Вӑл перн халь тӗрлӗ государство муниципаллӑ органсенче нумай информаци. Ҫак информацине пӗр ҫӗре пухса, пӗр ҫӗре аккумулировать тепӗр ӗнтӗ тӑвас тесе и кӑштах вӑхӑт государство муниципальной служащисене вӑхӑтне чакарас тесе ҫак информацисене пуҫтарасси пирки шухӑш пулса. Тӗрлӗ подведомство учрежденисенчен ҫак информацине пӗр ҫӗре пухсан, тӗрлӗ министерствӑсенчен пӗр ҫӗре, пӗр платформа ӗнтӗ те пӗр унта кӗртсе, и ҫак платформа ҫине искусственный интеллект искусственный интеллекта кӗртсе, уна вӗрентсе кӑтартса тесе тӗрлӗ ыйтусем парса Вӑл хӑй малалла хӑй малалла веҫех кӑтартса парать пера. Мӗлейкипе ял хуҫалӑхӗ развиваться тумалла. Хӑш уйра мӗн лартмаллине, мӗн мӗнле рисксем пулаҫҫӗ. Лартас умӗн мӗнле ӗҫсем ирттермеллине веҫ кӑтартса парать. Шашкал идея Вӑл округра мӗн ҫитмест тӗслӗхрен мӗн ытларах аталантармалла, ҫапла вӗт ҫавӑн пирки те пурччӗ пулмалла унта сирӗн. Вара ҫак проект пурнӑҫланать-и вӑл? Хӑҫан пурнӑҫланать-ши вӑл? Мӗн тума вара ҫак проект пурнӑҫлантӑр тесен? Пӗрле пухӑнса ҫак шухӑша малалла аталантармалла, да. Ҫав Олег Алексеевич пера пурне те хушу парчӗ ҫак проекта малалла аталантармашкӑн. Пурнӑҫланасса ӗненетпӗр, шанатпӑр. Шанатпӑр, чӑнах та, ял хуҫалӑх министерстви те вот питӗ тӗплӗн ыйтать, ӗҫлет ҫак ыйтупа. Вӗсене вӑл кӑсӑклӑ, кирлӗ, интереслӗ ҫапла вӗт-ха мӗншӗн тесен. Вот Дима пирӗн телевиденинче ӗҫлеме пӑрахать те яла каять. Пӗр-пӗр унта бизнес уҫсарать, харпӑр хӑй ӗҫне халь кӳленекенсем нумай, Дима та ҫав пекех унта ӗне тытма пуҫлать вӑл, ӗрчетме. Вот кирли вӑл сан тӑрӑхлара ӗне ӗрчетесси, тен, унта нумай ун пек фермерсем, каять-и вӑл сан ӗҫ. Сана вот ҫакӑн пек искусствӑлла интеллект пӗтӗмпех веҫ каласа парать. Каласа парать. Миҫе ӗне тытмаллине, ӗнесене мӗн чухлӗ мӗн ҫитермеллине, ҫапла веҫ Тӗрӗсех-и, чӑнах та-и? Тӗрӗсех, ҫак шухӑшпа пӗр мана. Питӗ кӑсӑклӑ. Вот ҫӑмӑллатас тесессӗн, округсене аталантарас тесессӗн, республикӑна аталантарас тесессӗн, чӑнах та вот ҫакӑн пек чаплӑ проектсем ҫырнӑ та пирӗн ҫамрӑксем. Вот 25 ҫамрӑк терӗр вӗсем, ҫӗнтернӗ тейӗпӗр, ҫапла вӗт-ха. Анчах та вот ҫав 25 ҫамрӑкран тата тата тепӗр пилӗк ҫӗнтерӳҫӗне суйланӑ. Вӗсен хушшинче ҫак пилӗк ҫӗнтерӳҫӗ хушшинче эсир. Мӗнлерех ҫак тапхӑр пулса иртрӗ-ши? Ҫӗнтерӳҫӗсенчен те ҫӗнтерӳҫӗсене мӗнле суйланӑ-ши? Перед ҫак проектсем защищать тунӑ хыҫҫӑн тепӗр кунне пухрӗҫ. Пурне те кашни вӑхӑтпа тӗрлӗ кабинетсене кӗртсе ерчӗҫ. Унта пӗр шкал кейсы те пӗринде задачӑсем шутлама 5 минут хушшинче парчӗҫ. Ҫак 5 минут хушшинче пӗр тӗрлӗ задачӑсем шутларӑмӑр, каларӑмӑр хамӑрӑн мӗнле шухӑшсем пур ҫак кейссем патӗнче. Ҫавӑн хыҫҫӑн тепӗр пера. Пухрӗҫ те и финал больше. Собеседование хыҫҫӑн ӗнтӗ. Да, собеседование пек. Тата пилӗк ҫӗнтерӳҫӗ суйласа илнӗ ҫапла. Вара парне пӗлетӗн, хамӑле чаплӑ парне. Тӳлевсӗр ҫак пилӗк ҫӗнтерӳҫӗне вӗренме яраҫҫӗ. Ҫапла ведь? Ҫапла. Российская академия народных хозяйств. Вӑйлӑ, вот ҫавӑн пек. А ытти ҫырӑмӑшне 30% ҫу ҫав хушӑра ӗнтӗ 30% ҫакӑн пек йӳнӗрех вӗренме кайма пултараҫҫӗ. Пилӗк ҫӗнтерӳҫӗсем вӗсем вот ҫакӑн пек тӳлевсӗр вӗренеҫҫӗ. Вара хӑҫан вӗренме каятӑр? Тепӗр вӗренӳ ҫулӗнчен пуҫлатӑр? Пуҫлапӑр. Каллех студент. Каллех студент. Вӗренес пулать. Ма вӗренес мар, чӑнах та ҫакӑн пек вӗренме май пур пулсан, ма вӗренес мар ҫапла? Тӗрӗсех ӗмӗр пурӑн, ӗмӗр вӗрен тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Уйрӑмах сирӗн професси, ертӳҫӗ профессийӗ вӑл ҫӑмӑлах мар. Вот апла пулсан ҫакӑн пек проект сире кӑсӑклантарма пултарни вӑл пӗлтерӗшлӗ, пурнӑҫа кӗртмелле пултар. Вот Алик Алексеевич каларӗ ӗнтӗ, вӑл каларӗ ӗнтӗ, палӑртрӗ. Ҫамрӑксенчен ҫак проект пурнӑҫланасси хӑйсенчен килет тесе. Вот хӑш ҫамрӑкӗ йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр малалла талпӑнать, ҫав ӗнтӗ ҫитӗнӳ патне ҫитетех тесе ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та сунатпӑр сире, сирӗн ушкӑна, мӗнле каламалла, ҫитӗнӳсем. Вот ушкӑнпа халь ҫыхӑну тытатӑр эсир? Вот ҫак конкурсра йӗркеленнӗ ушкӑн, ҫапла ведь-ха, тытатӑр. Тытапӑр. Халь куннанчах иртрӗ да. Канатӑр-ха ӗнтӗ халь ҫак икӗ кунне. Так телевсем пур. Пӗрле пухӑнмашкӑн, тӗрлӗ проектсенче хутшӑнма пӗрле малалла. Шкал. Питӗ лайӑх. Вот ҫак тӗллевсем пирки те питӗ тӗплӗнрех кӑштах тӗплӗнрех ыйтса пӗлес килет мӗншӗн малалла. Питӗ нумай ман шутпа ҫакӑн пек ҫамрӑк ҫынсем пухӑнса, тӗллевсем лартса, ҫакӑн пек тата мӗнле ҫӗнӗ проектсем шутласа кӑларса пурнӑҫлама пултараҫҫӗ. Анчах та ҫакӑн пирки пӗчӗк тӑхтав хыҫҫӑн ыйтса пӗлетпӗр тӗплӗнрех. Ман шутпа пире куракансем тата хитре юрӑ итлесшӗн, тархасшӑн сирӗн валли. Киле, ял-йыш кил паян хӑнана, Килтӗр тӑванӑм савӑнма туя, Пӗрре пулакан пурнӑҫра. Е-е-е, чи ыр хыпар юлташсем те патне, Ватти-вӗтти кил туй кӗрекине, Савнариччен туй картинче. Е-е-е, туй юмах пек тӗнче, туй ӗмӗрте пӗрре, туй туйӑм палӑртни, пӗр-пӗрне юратни, шап-шур чечек пуххи, хӗре ҫитерели, каччӑн кӗтнӗ самант, вӑл паян авланать. Туй юмах пек тӗнче, туй ӗмӗрте пӗрре, туй туйӑм палӑртни, пӗр-пӗрне юратни, шап-шур чечек пуххи, хӗре ҫитерели, каччӑн кӗтнӗ самант, вӑл паян авланать. Ҫул такӑр ҫеҫ пултӑр пурнӑҫра, ҫил-тӑманӗсем кайччӑр те пӑрӑнса, пултӑр ҫын юрату ҫеҫ кӑна. Е-е-е, туй юрри-ташшисем чӑвашла, йӑли-йӗркисене те пӑхӑнса, паян ирттеретпӗр туя. Е-е-е, туй юмах пек тӗнче, туй ӗмӗрте пӗрре, туй туйӑм палӑртни, пӗр-пӗрне юратни, шап-шур чечек пуххи, хӗре ҫитерели, каччӑн кӗтнӗ самант, вӑл паян авланать. Туй юмах пек тӗнче, туй ӗмӗрте пӗрре, туй туйӑм палӑртни, пӗр-пӗрне юратни, шап-шур чечек пуххи, хӗре ҫитерели, каччӑн кӗтнӗ самант, вӑл паян авланать. Ҫут ылтӑн ҫӗрелике чӗрине, пӗрлештерчӗ паян хӗрпе каччине, нихҫан ан парӑр тӗксӗмленме. Е-е-е, туй купӑс сассисӗр ҫук пулама, та паян ӗнтӗ ҫывӑрмасть. Ирччен пирӗн туй лӑпланмасть. Е-е-е, туй юмах пек тӗнче, туй ӗмӗрте пӗрре, туй туйӑм палӑртни, пӗр-пӗрне юратни, шап-шур чечек пуххи, хӗре ҫитерели, каччӑн кӗтнӗ самант, вӑл паян авланать. Туй юмах пек тӗнче, туй ӗмӗрте пӗрре, туй туйӑм палӑртни, пӗр-пӗрне юратни, шап-шур чечек пуххи, хӗре ҫитерели, каччӑн кӗтнӗ самант, вӑл паян авланать. Сирӗнте кӗтнӗ самант ҫитрӗ пулӗ тесе шутлатпӑр. Юрӑ тӑхтавӗнчен эфира эпир таврӑнтӑмӑр та, апла пулсассӑн калаҫӑва малалла тӑсатпӑр сирӗнпе хисеплӗ телекуравҫӑсем аса илтеретпӗр. Пирӗн ӗнтӗ республикӑра ҫамрӑксен валли ятарлӑ конкурс йӗркеленӗ. Команда молодых лидеров ҫамрӑк ертӳҫӗсен ушкӑнӗ ятлӑ конкурс. Шӑпах та пирӗн патра ҫак конкурсӑн ҫӗнтерӳҫи. Эпир унпа калаҫӑва малалла тӑсатпӑр. Геннадий Юрьевич Любимов вӑл пирӗн. Геннадий Юрьевич, вот Дима тӗллевсем пирки ыйтрӗ сиртен. Пӗр тӗллев халь пирӗн кӗркунне управленческая команда пулать. Ҫавӑнта вот проектра хутшӑнасшӑн. Тепӗр ҫул ӗнтӗ лидер России пирӗн. Раҫҫей шайӗнче иртекен конкурс. Ҫавӑнта та хутшӑнасшӑн вӑйсем мӗнле параҫҫӗ. Достаточно булат. Всякие школы интересуем. А так школда, школа мало аталантарса развивать тумашкӑн шухӑшсем пур. Тӗрлӗ топ образованийӗпе кӗртмешкӗн робототехника, ферм туризм вӑйлӑ ӗҫлет. Ҫавна малалла аталантарасшӑн. Чӑнах та Муркаш районӗнче, может, чӑнах туризм вӑйлӑ ӗҫлет сирӗн ҫапла. Мӗн кӑна ҫук унта. Страус ӗмӗрчетеҫҫӗ. Шыв юххи пур унта. Йывӑҫ. Юманӗ тата чи ватӑ юман. Мӗн кӑна ҫук. Может, пока туризм, кӑштах урӑхларах туризм пирки калаҫатпӑр эпир. Урӑхларах туризм. Спортивный туризм. А, ун пирки. Айӑплӑ Муркаш районӗ те, Муркаш округӗ те ҫавӑн пирки кӑштах. Эсӗ тӳрех туризм канмалла унта. А мӗн пирки шутламалла мар тинӗс хӗрринче выртмалли пирки тӳрех шутлаҫҫӗ. Маншӑн туризм вӑл чӑнах та унта тусем, сӑртсем тӑрӑх ҫӳремелли спортивный туризм Дима, ман тепӗр эрнерен отпуск пуҫланать. Все, ӑнлантӑм эп сана. Ҫавӑнпа ман пата ыйтусем ҫук. Вот так малашнехи тӗллевсем пирки калаҫрӑмӑр пулсан, акӑ эсир каласа патӑр, хальхи ҫак проект пирки ял хуҫалӑхӗнче нейросетьсене, ҫак искусство интеллекта мӗнлерех усӑ курмалли пирки тата каласа хӑвартӑр, эсир шкула малалла аталантарас пирки эп шутларӑм та, ма шкулта нейросетьсене те усӑ курас мар-ши? Вот, может, ҫакӑн пек либо проект шутласа кӑлармалла, искусство интеллекта мӗн пур ачасен данныйсене чикенте вӑл шутласа кӑларать та так, кам мӗнлерех вӗренет, Ку уйрӑмах вӗрентекенсем валли тата ертӳҫӗсем валли, да, вот ҫакӑн ҫӑмӑллатас тесе, ачисем валли мар. Тем ҫакӑн пек проект тата шутласа кӑларма пулать. Интереслӗ шухӑш. Ачисем вара хӑйсем валли нейросеть ҫакӑн пек шутласа кӑлараҫҫӗ те так чиксе хураҫҫӗ данныйсене унта. Вӗсем тӑваҫҫӗ пуль-ха ӑна, каламасӑрах тӗрӗссипе каласан. Туса та хунӑ та пуль Ҫапла, ҫапла. Тен, ҫакӑн пек вӗренеҫҫӗ вӗсем. Ҫакӑн пек вот халӗ ҫамрӑксем, шкулта вӗренекенсем вӗсем Ну, ӗнтӗ кашни ӑру вӑл улшӑнса тӑрать тепринчен. Кашни ӑру Ӑсланса та ӑсланса пырать, анчах та наянланса та пырать ҫав вӑхӑтра. Ачасем наян-и? Ҫук, пӗр Кунта наян тесе калай тӗрӗсех мар пулать вӑл. Мӗнле пулать вӑл? Шутласан, наянлӑх вӑл прогреса малалла тӗртекен япала. Мӗн чухлӗ наянрах, ҫавӑн чухлӗ нумайрах ҫакӑн пек япаласем шутласа кӑларан, сахалрах ӗҫлес тесе, ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе. Ҫавӑнпа та... Телевизор тӑрса ҫутас килмест диван ҫинчен ҫапла. Пуль шутласа кӑларнӑ ҫапла, тата ытти те, ытти те. Ну, тӗрӗс калатӑн ӗнтӗ. Кунта ҫавӑнпа та аккуратнӑрах пулмалла. Ну, халь вара чӑнах та питӗ нумай шутласа кӑларнӑ пурнӑҫа ҫӑмӑллатасси. Мелсем ӗнтӗ. Ну, тема патне малалла куҫсан ӗнтӗ, вот эсир ертӳҫӗ пулса ӗҫленӗ май ӗнтӗ тӗллевсем пирки ыйтса пӗлтӗмӗр. Халь вара сирӗн ертӳҫӗн канмалли кунсем пур-и шкул директорӗн? Халӗ хамӑн отпуск ҫывхарса ҫитнӗ май ӗнтӗ ҫынран та ыйтса пӗлес килет. Ҫулла канаҫ. Канаҫҫи, пур ертӳҫӗ ялан шкулта. Шкулта пирӗн халь ремонт пырать. Столовой ремонт пыр, виҫ кабинет тата крыша, участок пур та ҫавна ремонт тӑвасшӑн. Ҫак ҫула вот ҫак я пӗтерес пулать ремонт. Хӑвӑртрах пӗтерсен, нумайрах канатпӑр. Ҫапла. 1 сентябрьте пирӗн хитре илемлӗ кабинетсем, хитре илемлӗ столовой пултӑр тесе тӑрӑшасшӑн. Калап вӗсен канмалли кун ҫук тесе. Халь ремонта сӑнаса пӑхса тӑмалла. Ага, ну ӑна ҫунатпӑр сире, сирӗн ӗҫтешсене, шкулта ӗҫлекеннисене те, акӑ эсир сирӗнпе пӗрле конкурсра пӗрле хутшӑнаканнисене те малалла ӑнӑҫусем сунатпӑр. Ҫакӑн пек чӑнах та Раҫҫей шайӗнче те лидерсен конкурсӗнче хутшӑнса ҫӗнтерӳ ҫӗнтерсе малалла ҫакӑн пек пирӗн Чӑваш Республикин ятне малалла ҫакӑн пек ҫӗклемелле пултӑр. Сирӗн пек ҫынсем те ҫакӑн пек япаласем тӑваҫҫӗ. Тавтапуҫ тӑрӑшатпӑр малалла та ӳсмешкӗн. Телекуравҫӑсене? Вот эп те каласа хӑварасшӑнччӗ. Телевизор кама та пулин салам каласа хӑварасшӑн. Хам мӑшӑра, хамӑн ачасене, хам хурӑнташсене, юлташсене салам. Пурне те сывлӑх, телей, ӑнӑҫу. Сире те сывлӑх сунас килет апла пулсан. Сывлӑх пулсассӑн темӗн те тума пулать. Чӑнах та вӑл чи пысӑк тупра тесе эпир каларӑмӑр ӗнтӗ. Чӑн-чӑн ертӳҫӗ пулма та сывлӑх кирлӗ. Кирек мӗнле ӗҫре те. Сывлӑх пулсан чӑнах та веҫ аванах пулать. Сывлӑх пулсан телейлӗ те пулатпӑр эпир. Тата ҫывӑх тӑвансем сывлӑхлӑ пулсан ҫакӑ та вӑл питӗ кӑмӑла ҫӗклекен япала. Пурте сывлӑхлӑ пулсан питӗ аван веҫ. Сире те хаклӑ куракансем сывлӑх сунатпӑр. Эпир Екатерина Аракчеевӑпа сирӗнпе ҫак сезонра урӑх курӑнмастпӑр. Тен, вӑл, тен, тен ҫак япала вӑл сире кӑштах савӑнтарать. Ҫук. Хурлӑх... Эс эп ӑнлантӑм, эс хурлантарать тесшӗнччӗ. Ан хурланӑр. Ҫитес вӑхӑтра курӑнӑпӑр сирӗнпе. Хӑҫан отпуск Дима, хӑйӗн те куҫӗсем шывланчӗҫ, Дима. Шӑл-ха. Ҫук, чӑнах та, пурин те канмалла, пирӗн те канмалла. Эсир пире пӑхса Пахчара ҫум ҫумламалла. Эх, канасчӗ-ха тесе шутлатӑр пулсан, канӑр, чӑнах та, сире кам сире ӗҫлеттерет, хӑвӑр шутламасан, канас темесен, нихӑҫан та канаймастӑр ҫавӑнпа та нумайрах канмалла юлташсем. Ир пулсан кӑларӑма таврӑнатпӑр ҫитес вӑхӑтра, хӑҫан таврӑнасси паллӑ мар-ха, ҫапла. Ҫапла. Хальлӗхе канатпӑр таврӑнасси пирки эп хальлӗхе шутламас. Сире ҫӑмӑлтарах пултӑр тесен, эх, хӑвӑртрах тухасчӗ хайыр пулсан кӑларма тесе шутласа вара пӗр каччӑпа ҫапла вӗтӗ. Тӗп-тӗрӗс. Вот чӑнах та Дима пирӗн шухӑшсене палӑртрӗ. Ну, хамӑр каннипе ҫеҫ мар ӗнтӗ, сире те эпир лайӑх канма сунатпӑр. Чӑнах та ҫак ҫуллана лайӑх ирттерӗр. Асра юлакан самантсем сирӗн нумай-нумай пулччӑр. Саманчӗсем вара ырӑ пулччӑр, хитре пулччӑр, лайӑх пулччӑр. Ҫумра вара лайӑх, юратнӑ, савнӑ ҫынсем пулччӑр. Сирӗнпе пӗрле эпир пултӑмӑр. Дмитрий Верьялов тата Екатерина Ракчеева тепре тӗл пуличчен. Чипер! Санчен пӗччен темчен каҫчен ҫӳрерӗм эп ҫӗтсе. Эс уйӑх ҫутипе кӗрен ман тӗлӗке вӗҫсе. Хӑратӑп эп куҫа уҫма эс тарӑн тӗлӗкрен. Тен килне эс мана савма ачаш ӗмӗтсенчен. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Каҫхи тӗтре илет пире хӑй ҫепӗҫ ытамне. Вӑтанчӑкланчӗ чӗтре-чӗтре тӑсать хӑй юмахне. Ҫут ҫӑлтӑрсем ҫӳл тӳперен юхаҫҫӗ ҫумӑрла. Атя савни санпа ирччен вӗҫер ташла-ташла. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Каҫхи асамманпа пулсам юлсам ачытамра. Эп сансӑр сывлама манап мана та пурӑнма. Шак-шак-шак айван шевле ирхи чӳречерен. Пӗлетӗп пулӑпӑр пӗрле сыв пулсавни каҫчен. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре.